Kattı beni bir keleğe. Vurdular ince lele, hu, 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 benim şahım. Halvetiyem, hem uşşakiyem. Urfayiyem, hem Şabaniyem. Bindim şeyhin gemisine. Çıktım derya kıyısına. Vardım ulular ulusuna, hu, hu, benim şahım. Halvetiyem, hem Kadiriyem. Gelmediyem, hem Şabaniyem. Benim şeyhim pir kişidir. Aksakallı bir kişidir. Erenlerin padaşıdır, hu, hu, benim şahım. Mevleviyem, hem Bektaşiyem. Melaliyem, hem Şabaniyem. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mangle phralalen, sajdime phenjalen, džemati muslimi. Allaheskoro rahmeti, Allaheskoro rahmeti, Allaheskoro bereketi, Allaheskoro magfireti upra tumende, upra amende, inšallah te ovel. Baši akaja emisija soj tani jekh tema andor ki taro duj, but paše manuša me krajosta, ili potočno te vakera, znači, me stranatar, odlučindem te kera jekh tikni sar debata baš jekhe emisijake, adaleskoro da sebepi tani programa Otvoreno tema, ka kerel lafi, znači, duj bare efendije, pi misla em po točno, po izgovor baš akale tematar, te dikha dali o pejgamberi alejhi ve sellem ine pismeno ili nepismeno pred te ovel resuli. Adaleskoro sebepi anden, znači, tuje manušen kola soj tane i to kako zapoznajme, znači, ko dini, mangena, znači, pumari misla te vakeren la, hem te dikha ki kraj ka amen sar uopšte ka završinela kaj programa, em kole odgovorencar ka ačhova, em adaleske šaj tumen te ikeren tumen akale temate, em isi tane se pučiba, slobodno šaj te postavinen, ama pred adaleskoro sebepi mangava, znači, te ovel celo emisija, te prvo sa prvo Allaheskere izineja, te da amenge amen jekh vrednost te šaj aklakoja te kera le, erkane em edepeja. Znači, ma te ovel amen nisave protivna misle, ne so kova, nego trebela te sikava jekh kultura, jekh šukaripa, manušipa, amen da ki romani populacija, te šaj, znači, te sikljova te puča, em te sikljova te dobina odgovora. Znači, ko adala stepeni mangaja disutno dive akaja emisija te kera la, tumen produžinen o live kobor so šaj, pred te mukava e efendien, isi but bare efendie so dikhena amen, isto so pratinena amen, sa prvo bi da baro seljami hem baro akcenti ame sultaneske o Ibn Bosnevi, potočno amaro Fatmiri tari Francija, jekh baro seljami dži tute efendi, Allah nek ovel razija tutar, te familijatar, em so dea akava vreme amencar te ove, tu najverovatno ka ovel tut sigurno isto kaj pitajna te postavine pokasno amare efendienge. Isto jekh baro seljami amare sajdime mangle Perhaneske, amaro, šaj te vakera, vodiči ki grupa, jekh baro seljami dži tute efendi, isto te familijake, hem sar neko so tane te okolinate. Isi panda efendie matri, sarine koj so dikhena amen, tumen produžinen o live, a me istovremeno ka mukav amare efendien, ola neka den pumaro seljami, a adale vremeste ka amen ka počina pohari, pohari amare emisijaja. Sa prvo, sarine džanena koj sar soj tane, ma te vakera len, ama pale me ka dikhav te šaj te vakerav koj tane. Prvo počinaja amare mangle cenime Leventestar, o Leventi tano jekh istraživači amare populacijate, ko dizolor potočno, ov istražinela, znači, kuranska ajetija, sar sure, isto hem isi le isto but baro džandipa taro Zekir Naj, adaleskoro sebepi ka objasnela amenge ov po džandipa, hem normalno, sar so džanaja amen amaro manglo, sajdimo ševo, tari Šutka, o šeh Mustafa, kova so poviše po životo denda ko din islamijeti, nego so uopšte ine le privatno životo ko po živdipa. Znači, ko adava sistemi, znači, sikadem koj tane o duj efendie, mangava, znači, te vakerav tumen spodelinen o live kobor so šaj, istovremeno moram te vakerav, ako isi nekoj so mangela da isto than te lel akale temate, neka kontaktirinel mancar, akate me šaj isto leske da te bičhalav linko, leske da misla te dikhala, hem normalno te hava taro povekjeto džene, adaleskoro sebepi sikavela pes, vakerela pes otvoreno tema. Me dikhava deka o broj uštela, baro seljami sarinende. Ka počinav, znači, te vakerav prvo, sa prvo jekh ehli zikri isto tano amende, golem selam do tebe, efendi, hajri kamil, čim tu amencar ine, džanava deka i situacija tani pod kontrola, ov sasto, upravo tu da sojna amencar, ake selami dži tute da. Isto jekh baro selami dži ko mo manglo sajdimo o Šengjuzi, amaro šeho tari Belgija, jekh baro selami tute, hem normalno te celo familijake. Na, ako o Leventa da te na smenila, te našavgjol amaro manglo cenimo doktor Mehmet Okujan, isto ovde tano akate, baro selami dži tute da. Isto sar so vakergjum, tu da te mange te uključine tut, efendi, bujrum, samo o linko rode, me ka priključinav tut isto ko poviše to džene te ova, normalno te ola amen jekh šuži programa. Eden golem selam do tebe, Airullah, isto, efendi, što si so nas mnogo, mnogo golem akcent davam za ova isto, za tvojata familija i što si so nas, Allah neka te nagradi i normalno, ako ima nekoje prašanje, bujrum, postavi koga ki može, za da može da se odgovara. Evallah, Pana ko isi amen sarinen, ma te dugovlačinav, sarinengoro baro selami, koj so dikhena, hem so ka dikhen pokasno da, ake o Sevo da amaro sajdimo gledači, isto leske da baro selami dži tute, efendi. Ma te dugovlačinav, Zija, šeh efendi, tu inan adate, mislinava deka kompletirime inem, koj so ka lezdinen pokasno da, baro selami dži lende, ajde ma te dugovlačinav, prvo ka muka e Leventen, neka kerel po selami sarine pe manglende soj tano ki emisija, hem normalno amenge da pe gostenge, te me gostenge, te kerel jekh selami. Bujrum, Leven efendi. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Jekh selami, prvo, najvoditele, prvo, amaro šejh baba, o Mustafa. I tuke, Dekran, šukar so kedingjan amen kratko razgovor te kera, izjasnina amen te šaj. But šužo lafi vakera, me inum istraživači Kuranesro. Pa inšallah, iskažina amen me to baba šukaritnjaja. Pa te delina amaro mišljenje. Ajetija, hadisija. Znači, koj sa so šaj, iskažina amen adija prilika o čačipa. Te vakera deka amaro pejgamberi nepismeno ili nepismeno. Jekh selami so dikutne sa mandar taro Leventi. Sar so na brenja prvo me najverna amale, o Mehmet Okujan, Hajri, Kamil i amaro Ibn Bosni. Oven saste. Ejvallah. Prvo, izvini, neka predstavini po baba da. Ejvallah, ejvallah. Te ove mange sasto, ejvallah, ejvallah, pa kalo redosled, o izvini ka dobinel pe, normalno, sekoj moram te manglen, te gledačen isto te pozdravina, adaleske so dava tumen o mogućnost te šaj te izjasninen. Bujrum, šeh Mustafa, pozdravin te manglen hem te gledačen, te me gledačen. Bujrum, efendi. Na šungjovea, baba. Na havgjovea, na havgjovea, ka šaj samo te, soske, te na isključisalo, o mikrofone ačhadan, o mikrofone ačhadan, pravo mikrofon, efendi. Kote soj tuke o mikrofoni, ajde, hal, nema vrska. Ka khuvel ov odma andre, hem posle ka šaj te, ajde, nema vrska, isi isto selamija so dena, nego, dali, okej, me šungjovava duplo, tačno li, hal šungjovava? Nane problemi, kera lafi, pande to mikrofon tu da. Tamam. Dehran. Bo poška. Dekran, dali šunena ma? Šunena li ma akana? Evet, evet efendi, me šunava tu super. Dali tu šunea amen? Šunava tu, šunava tu. Bujrum, bujrum efendi, bujrum, to selami de sarinenge, bujrum. Selamun alejkum te vakerav sarinenge, sa me dostenge, em sarine so dikhena amen, inšallah e Devle ka zamolinav le, ma te šunen amen akale kanencar so phiravaja le, nego e kalbeskere kanencar te šunen amen. Angleder te počminav, ka čitinav, pošto ka kera lafi taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, te bičhava leske salatu selami, odnosno jekh salavati. Euzu billahi mineš-šejtanir-radžim, bismillahir-rahmanir-rahim. Innallaha ve melaiketehu yusallune alen-nebi, ja ejjuhellezine amenu sallu alejhi ve sellimu teslima. Akava harica ko romani čhib te manglen, ako dozvolingen, te vakera. Stvarno Allah čhorola po milost upro po verovesniko. A leskere o melekja molinena bašo oprost. O tumen so verujnena, bararen le, pozdravinen pozdravinen e pejgambere selamea. Šaj slobodno me dava o prednost, sar poterno o phral o Leventi, te dav le neka dokažinol, kaj stvarno pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ve ale alejhi ve sellem, tano nepismeno. Apsolutno. Baba Mustafa, evet. Šej, pre te počinol pes, znači, sar so džala redosled, Levent, samo ka zamolinav tut ko jekh sekundi, te šaj isi te izvini, samo te ačhav o mikrofoni, soske eho havgjovela. Pre te počinol pes, znači, te džana soj tani i tema, i tema dali o pejgamberi alejhi ve sellem i tano pismeno ili nepismeno, akala duj efendije ka objasninen amenge poopšireno, pumare džandipaja, em pumare učibaja, te ovel amenge so vakerela pe učiba po bares tema, adaleske o sebepi ka zamolinav tumen i tema soj tano, pa na šungjovava duplo? Mislinava deka akana na šungjovava, soske ačhadum okolo mikrofoni. Ama nane vrska. Ajde, ma te dugovlačina, bujrum, bujrum počin, Levent. Bujrum. Jekh, duj, šungjovava? Šungjola Dehran, neli? Okej, aven saste. Euzubillahi mineš-šejtanir-radžim, bismillahir-rahmanir-rahim. Sar prvo, te počinav, znači, me dava kuranska dokazija, me ka kerav lafi samo tar ajetija, te dokažinav da amaro pejgamberi nepismeno, te kerav umi. I sura Ankebut, 29-to, 48-to ajeti. Znači, šaj te putren o phralja, koj sledinena amen, ko pratinena amen akate ko akava live, i sura Ankebut, 29-to sura, 48-to ajeti. Šaj te dikhe tu da Dehran, hem o babo Mustafa šaj te čitini o ajeti isto, tumenge da te dikhen da so čitinava. Znači, kad ka kera buti, te kera zaedno buti, te šaj te haljova amen pojasno, te dikha kaj tergjovaja i so mangaja te objasnina erat, inšallah, taro e gudlesoro o kitapi so mukla amenge. Bismillahir-rahmanir-rahim. Znači, vakeri i sura Ankebut, 29-to sura, o 48-to ajeti: Ти пред неа ниту една книга не си читал, а ниту со својата десна рака не си ја пишувал. Инаку би се посомневале тие што кажуваат лаги. E, akana, akava ajeti mangava te objasninav le harica romane, pošto čitingjam le gadžikane, isi nekoj gadžikane na haljola, na primer ki Germanija, ki Francuska, soj bijande o terne čhave, pa te šaj te pokušina, kobor šaj, jedan prema jedan te šaj kergjam le, o svako ajeti romane te prevedina le. Ти пред неа, znači tu pred late, so mangela te vakeri o Kurani. Znači ti, tu pred late, ni jekh lil na čitingjan, a nitu te desno vastea na pišingjan. Inače bi posumninena le ola so vakerena hovajbe. Akate vakeri pe, me ka dav tumen dokaz, kuranska ajetija, me mandar ništo na kerava lafi, ni hadesija na te upotrebinav, apsolutno na, trin vremenska dobe. Znači, so mangava te kera o tri vremenska dobe, ako akate zapazingjam akala ajetija šukar, o dobe o vremenska, tegani ka svatina da o amaro pejgamberi ine pismeno. Ти пред неа, znači, не си, ти пред неа ниту една книга не си читал. Tu pred late ni jekh lil na čitingjan le, a ni te desno vastea na pišingjan. Akate vakeri pe, tu pred o Kurani, znači pred te ovol pejgamberi, nitu jedna kniga ne si čitao. Ni jekh lil na čitingjan, i tire desno vastea na pišingjan. Znači, akate dela le 100% sar nepismeno o Allah e amare pejgambere sallallahu alejhi ve sellem. Pred te dolel o Kurani ko vas, nitu čitingja, nitu pe vastea pišingja. Akate i potvrda vremenska doba pred te ovol pejgamberi. Znači, pred neja. Idemo dalje, znači, akana ko broj 2 džaja, putren i sura Araf, 7-to sura, 158-to ajeti. Te šaj o phralja te delinen poviše o video, te uključinen pe poviše džene te dikhen, te dokažina amen o baba, inšallah, ka pokušina te da o ajetija te šaj te svatinen amare phralja, hem o phenja. Eke, ja. Znači, sar so vakergjum, ka khuva akana ki dujto sura, Araf, eftato sura putren, koj si len Kurani anglo peste, em 158-to ajeti. Vakeri: Euzubillahi mineš-šejtanir-radžim. Кажи: О луѓе, јас сум ви на сите вас Аллахов пратеник. Неговата власт е и на небесата и на земјата. Нема друг Бог осем Него. Тој дава живот и смрт, и затоа верувајте во Аллах и во пратеникот Негов. Веровесникот, кој не знае да чита и да пишува. Pa nek puti te kirina ma, znači, Негов, веровесникот, кој не знае да чита и да пишува, кој верува во Аллах и во зборовите Негови, следете го Него за да бидете упатени. A akava dujto dokaz miro ajeti, pred akava ajeti dingjum tumen dokaz pred neja. Znači, minato vreme, kad nakhla, na džanela, ni čitingja, ni pišingja pe desno na vaste, akate mangela te vakeri, кој не знае да чита и да пишува. Znači, o verovesniko, o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, kad ine već pejgamberi, znači, кој не знае да чита и да пишува. Akana akava periodi vakeri le za vreme periodi, o vreme lesoro kad ine pejgamberi. Dokažingjam pre te ovel pejgamberi, dokažingjam kad ine pejgamberi, ajete, ajde romane te šaj te prevedinav le, te šaj te haljon amen o manuša, ako dozvolina, Dehran? Može, ov sasto. Znači, o manušalen, јас сум ви на сите вас Аллахов пратеник. Me inum tumenge sabenenge e Allahesoro bičhaldo. Неговата власт е и на небесата и на земјата. Lesri vlast tali i ki nebesa i ki phuv. Нема друг Бог освен Него. Nane aver Devel osven lestar. Тој дава живот и смрт, ov dela životo em meriba, и затоа верувајте во Аллах и во пратеникот Негов. I adalese verujnen ko Allah i ko bičhaldo lesoro, o verovesniko, кој не знае да чита и да пишува, kova na džanela te čitini i te pišini. Кој верува во Аллах и во зборовите Негови, kova veruni ko Allah i ko lafja lesere, следете го Него за да бидете упатени. Znači, sledujnen le za da te oven upatime. E, akava o broj 2, znači, me tumenge objasningjum akana o dujto delo sar so vakergjum, vremensko doba kad ine pejgamberi, već ine nepismeno. E, akana ka dav tumen o broj 3, Araf, eftato, 157. Akana jekh ajeti palal kirina amen. Dehran, znači, šaj te čitine, eke o baba Mustafa, šaj te čitinen Araf 157. Irina amen jekh ajeti palal. Vakeri agjaar. На тие кои ќе го следат пратеникот, веровесникот, кој нема да знае ни да чита, ни да пишува. E, akate te na džav dalje, potele, znači, ka čhav kuri akija tačka, на тие кои ќе го следат пратеникот, веровесникот, кој нема да знае ни да чита, ни да пишува. E, akate, akana o trito ajeti vakeri, o treto vremensko doba, кој нема да знае ни да чита, ни да пишува. Romane te prevedinav le, kova nane te džanel ni te čitini, ni te pišini. Znači, šaj slobodno phralja te roden akava ajeti šukar, prevedinav le romane, koj pratini amen taro phralja, nek oven saste. Znači, kova nane te džanel ni te čitini, ni te pišini. Dali Dehran, izvini, mo pitanje dži tute ka džal, ako šaj nešto akate te uključine tu ki tema. Znači, akale lafeja, kova nane te džanel, ni te čitini, ni te pišini. Dali amaro pejgamberi ka avel o vreme te džanel, te čitini, te pišini? Na. Na mukhela akava. Koj nema da znaje, ni da čita, ni da piše. Pišuva. Znači, kova nane ni te džanel, ni te čitini, ni te pišini, za cukum adalea potvrđinava, amaro ajeti gelo, preselingja pe sar nepismeno. E, akala trin ajete zaključingjum len, so pitanje džanava soko, soj razlog so se nepismeni. Sar šaj amaro pejgamberi nepismeno? Znači, me te potvrđinav le, šaj da čhave ti kamera, pošto šungjovava duplo. To, Toni, izvini. Ajde, ka irina ma ko Ankebut, 29-to sura, pana jekh puti, ka irina amen palal savene zaedno, te dav tumen o razlog sose amaro pejgamberi ine nepismeno. Znači, soj buti, sar šaj jekh pejgamberi te ol nepismeno, sa o pejgamberi ine, samo amaro Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, adava nemoguće. Ama o Kurani vakeri, o Allah sa so stvoringja, sa razlogoja stvoringja ko dunjaluko. Nane nešto bizo razlog so na mukhlja. E, soj o razlog? O 29-to sura, 48-to ajeti vakeri, znači, ти пред неа ниту една книга не си читал, а ниту со својата десна рака не си ја пишувал, инаку би се посомневале тие што кажуваат лаги. Aha, so akate vakeri, inače bi on posumninena pe kure adava so kerena hovajbe. Savi sumnja. O Allah dželešanuhu akate dinile. Za da te na kerel lagi pire, te na keren lafi taro adava, ikalge i sumnja, i nane len so te vakeren, ov prepišingja, ov kergja. Znači, najbari sumnja, soj o razlog, te dav jekh pošužo odgovor, o pitanje, vakeri pe sose amaro pejgamberi ine nepismeno. Za da i sumnja te ikalen la taro manuša, te na sumninen kure lese da ov čitingja aver lila ili pišingja pe desno vasteja. E, mada, akava lafi i o Allah mukhlja akava ajeti, ka dav tumen jekh ajeti, pale vakerge tale, a, ov prepišingja. Mada nepismeno, a pale vakerge ov prepišingja. Ta go prepiša. A savo ajeti? Akana ka dža ki sura Furkan, 25-to ajeti. Ava 25-to sura, 5-to ajeti. Džan ki Furkan, te šaj o phralja te dikhen adari. 25:5. Euzu billahi mineš-šejtanir-radžim, bismillahir-rahmanir-rahim. Vakeri Furkan sura 25-to, 5-to ajeti, te šaj o phralja proverinen ama so me čitinava le, i velat, тоа се измислици на древните народи кои тој ги препишал. Па му се читат наутро и навечер. Aha, znači vakerge le, кои тој ги препишал. Znači, ake pana jekh ajeti, dava tumen adi sumnja o Allah, sose o razlog kergja le nepismeno amare pejgambere sallallahu alejhi ve sellem, i pale te na prepišini te čitini. Mangava te vakerav, taro amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, podžando manuš nane neko dunjaluko piro vreme. Ov o Kurani ine le ki godi, taro džandipa, našti vakeri ma neko, dali ine pomudro neko taro amaro pejgamberi, subhanallah, ja Rabbi. Amaro pejgamberi ine najdžando džandengro, sose nego go izučuval, koj go izučuval? Džebril alejhi selam. Ja ov džandipa upro lese a birak, a te našti negirinava nikad. Ama čitiba i pišiba, o Allah dingja le razlog sose te ol nepismeno zbog i sumnja narodosiri. Mandar adala lafija, pa šaj te ol tumen pitanje kore akala ajetija, te šaj te odgovorinav tumenge, ake o baba, o Mustafa te mangla, a te manglan isto tu, Dehran, uključin tu maja kate kogo, kore akala trin ajetija, so šaj odgovor ka dav tumen. Bujrum. Ajde, halka kira akana. Soske me sar vodiči te počinum, znači, me misli te dav normalno ka kočinav e dikhutnen. Me ka mukava, znači, o pitanja neka oven otvoreno, sar nekoj so akale temate, znači, pridružinena pes, hem so isi len o misle, te isi nešto, bujrunus, pred te muka e šeh efendija e Mustafa, isi li nekas nešto te pučel akale ajetestar ili potočno akale mislatar, a ako na, ka dozvolinen onda o šeh Mustafa te objasninel piro džandipa, deka o pejgamberi alejhi ve sellem ine pismeno. Demek, o phral o Leventi objasninda amenge but šukar, ajetsko naukaja, deka o pejgamberi alejhi ve sellem, tako narečeno, i tano nepismeno. E, akana moram te dikha amen sprotivno strana, dali uopšte i tano zaista kal ili o ajetija ale nešto bavereske, o šeh Mustafa normalno ka objasninel amenge po amen. Ka da jek minuti te šaj te dikha dali uopšte o phralja isi len pitajna. O Sevo phral pučela, ač samo te dikha, Sevo mo phral, samo momenti, samo te dikha to pitanje, Dehran, panda jek puti nek objasninel pred nea o ajeti. Kova ajeti, Sevo, haj ka šaj samo te vakere le, ili mange te vakere o ajetija, ko štar pandž ajetija so nane te objasninen ko brojke te mangla? Gotovo, halilum le. Ajde, ka objasninav le, inšallah. Eke, 29:48. Nane problemi, jek selami kerava so Sevo Bajramo. Te šaj halilo ma. Znači, akate vakeri, ти пред неа ниту една книга не си читал, а ниту со својата десна рака не си ја пишувал. Tu pred late, vakerja so Kurani akate, pred o Kurani, ni jekh lil na čitingjan, a nitu tire desno vasteja na pišingjan. Inače bi sumninena pe adala so vakerena hovajbe. E te halilo mo Sebo akate, znači objasningjum le but šukar akava ajeti. Tu pred late, pred o Kurani, ni jekh lil ni čitingjan, a ni pišingjan te desno vasteja. Inače bi sumninena pe kuri adava so vakerena hovajbe. Sebo Bajramo, objasningjum tuke, ako nane nešto nejasno panda, šaj te pišinen slobodno. Bujrum. Stvarno tano akava zajebano, sekogaš moram te ačhav leskoro mikrofon te šaj me te kerav lafi, afen ka keren. Mislinava deka o Sevo i tano dobor kaj jekh precizno manuš kova so pratinela o ajetija but šukar, hem mislinava deka ov džanela baš fino koga isi, na primer, nešto, ov šaj isto tuja te komunicirinel, isto ko privatno da, ama o Sevo i tano jekh inteligentno manuš, adaleske o Sevo nane ma nisi sumnja ov deka svatinela, ake već pišinela, ov sasto, znači, o odgovor leskoro dindilo pes. Mislinava deka e Arči isi le jekh pitanje, ajde dikha o phral o Arči, jekh baro selam dži leste, isto jekh manglo čhavo maškar amare sredinate, so but džene na džanena le, me ka vakerav akal, jekh čhavo, jekh dobor kaj, jekh šužo edepi isi le, dobor kaj, jekh mirno dživdipa isi le, maškar sa amare phralende cenimo i tano, šaj te vakerav tuke to kako, ov i tano jekh taro me, šaj te vakerav, gostija so akana odlučisalilo, demek, i emisija te kerel pes istorija e pejgamberengere, akala dive so kerdem len, em so ka kera len, inšallah, ov i tano zatem o vodiči adale emisijakoro, ake ov postavinela jekh pitanje: ko Kurani o lafi ummi pojavinela pe šov puti. So označinela ki gramatika o lafi ummi, hem ko kozom pojma delinela pes? Dali ka šaj, Levent, akava te vakere le? Ov sasto za akava prašanje. O lafi ummi tani čovek koj ne zna ni da čita, ni da piše. Mandar adava. So na džanela ni te čitini, ni te pišini. Akava prevod tano, šaj phralalen te vakerav tumenge, taro jekh baro naučniko me džangjum deka akava lafi ka ovel andre. Me kalese spremingjuma, umi. Akate ko Kurani akala ajetija sa dingja le umi. Umi znači ne znaje ni čitati, ni pisati. Amen prosto izgovorinaja amen o Roma, nepismeno, lajda našti, žalosno našti aver te izrazina. Me sar so džanava akana, nane baš dobro kama, o šeh Mustafa tano po kova, me sar so mislinava tano umi tano o lafi bajake, akana na džanava baš fino, na mangava te mešinava akala bukja, znači, ako nešto nejasno, neka vakerel o Arče, kobor te palem o arapsko čhib džanela la but šukar, neka objasninel ako nešto promašisalo ili nešto na doznajndem, a ako na, me inum sigurno, Arče, deka ov rodinela da, zatim te kera ko privatno tuja hari lafi, em te šaj e Leventea te zapoznajne tu, o Levent tano jekh zaista šukar čhavo. Normalno, ma, i, sar so vakergjum, istraživači, normalno. Ejvala, ake pišinela jekh phral da, umi dajake tano adava, znači, sar so džanava me, ama nane problemi, isi li panda nekoj so mangela te čhol pe akale temate, em te šaj te pučel e Levente baše leske džanipaske, hem te dikha dali uopšte o Levent so objasninda amenge jasna o ajetija. Ako na, te muka amare šeh efendija, ov pe mislaja te objasninel amenge o pejgamberi alejhi ve sellem, dali ine ov, znači, pismeno. Isi jekh phral isto vakerela, ako tano ov nepismeno, sar šaj ine ov te, ake kate tano, mora te čitinav but šukar, vakerela, dali neko sasto pe familijaja, samo moment, te dikhav le kaj tano. Soske vakerela, isi ma ano pučiba, moram, znači, te iranav skroz upre, ma te našavav le, ka holjano mange se zatem. Te dikhav ta kaj nane be phral. Ake tano. Okej. Skoro be phral. Tamam. Jekh pučiba, ako šaj, ako na sine pismeno, sar šaj kergja trgovina e Hatidžake, selam alejkum. Znači, ov sasto Rafael Sali, ake to odgovor postavindum le Leventeske, ne, te ove nagradimo, normalno, te familijaja, te maksumena, te hanumaja ili te dade, te daja. Ov sasto so postavindano pitanje, o Levent ka del tuke odgovor akaleske, inšallah. Akava pitanje but i lokho, but jednostavno pitanje. Ov vakergja akana, znači, jekh nepismeno manuš našti kerela trgovija. Pa me mislinava da svako nepismeno, razno trgovija šaj te kerel. Odgovor adava i. Ne mora da znači ako nepismeno inan tu našti ove trgovco. Oven saste. Evet, dobro. Onak, mislinava deka akasa so reagirinena i publika, normalno, mora te muka amen e šeh Mustafa, te šaj ov te del peske misla. Levent, mora te čhav tari ki strana, ov sasto so ine tut o strpljenje, te šaj te objasnine amenge, Allah neka ovel razija tutar mo phral, ejvallah, ajde ka muka e šeh Mustafa. Bujrum, baba. Aj, selam alejkum, šeh Mustafa. Ajde samo te muka mikrofoni. A? Bujrum. A, ov sasto. Prvo i prvo te zahvalina pe sarinenge, čitingja ovo ajetija, duj ili trin li, nane bitno. Odote ovo doleja dokažinola kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem na džanela te čitinol, ni te pišinol. Međutim, uopšte na obratinela baro vnimanie. O Kurani ili odola so avena o kitapija, dali avena ki pišeno forma, pišimo, pa za da ki manuš te čitinol. O lafija neka lel, neka dikhel objava. Objave keda avena, dali avena pišime, pišime ko lil pa te čitini. Odoleske, me leske ka dokažinav but ajetencar. Neka phravol tano o Kurani, molinava pes tuke, neka phravol o Kurani, ka vakerav lese me kova ajeti te čitinol, za da ki te halevol. Sar prvo, lazimi te džanol jekh ajeti dželili kova arakhlola ki sura Ali Imran, eftato ajeti. Te razlikujnol ova ajetija, harica. Vakerola agjaar o ajetija. Ov tuke objavinola o lil. Olese tane o ajetija jasna, oj tane, on tane glavnina e lileskiri. A tane okola poharica jasna, alegorično, okola kaskere so o srcija rumime, o želbe lengere smutne, em svako jekh tumačenje lengoro, sledinena odova so tano harica jasno. A o tolkuvanje lengoro džanola samo Allah. Okola kola so but šukar uputime ki nauka, vakerena, amen verujnaja lende, sa i akava taro Gospodari amaro. A samo razumneja, obdarime manuša svatinena. E akana ka džav harica podetalno, za da ki te ovel amenge jasno, vakjum Ali Imran. Dikhen, o Allah dželle šanuhu, za da ki te bičhal pejgamberen. Dali o Allah dželle šanuhu asavko tano jekh Gospodari, kova i tano alimi, predstavinola pe alimi, sa pe stvorenienge te na del znaenje. Ama na znaenje okova te čitine, te pišine, nego ov džanola ko kova način em sar te del o znaenje. Odoleske, dikh, ake jekh znaenje prvo ki daj leske, so vakergja o Arče, ummi, daj tani. Dikh i daj leskiri, panda ko bijanibe, harica, keda alo ko breša, šun koja dova kerola, znači keda i daj leskiri šaj pismeno, ov panda pe dajake ko vogija andre sine pismeno. Ov angleder da odova da sine pismeno. Panda keda o stvaranje leskoro, pismenost leskoro dokažinola. Ama na akava pismo čitibnaja em pišibnaja. Dikh i daj so vakerela jekh šuži dova. Blagoslovimo te ove mo čhavo. Spasimo sian taro nesretno sudbine. So pomoć e darežljivost e Gospodareskoro. I daj leskiri i Amina akava prenesinola. Isto agjaar prenesinola pes, ov barilo čorolo, nali? Međutim, ov gelo, stvarno i škola učingja, na te pišinol, te čitinol, nego direktno e Allaheskere darbaja, e Allaheskere i o dari adava. Odova tani e škola koja sa avola tano but šukar vakerola o Kurani Kerimi. O pejgamberi pana taro tikne breša sine pismeno. A ame leske ka dokažina, akaleja kaj sine o pismeno, neka phravol tano. I prva sura taro sure Alek. Sar vakerola leske, amen o prevod dikhaja sar čitin. Odova nae so te čitinola, vakerola nepismeno, vakerola so na, te nae čitibe em pišibe. Nego o lafi ikra, ikra značinola vaker, vaker. E, znači, baba, amen akaleja alovaja kaj o Kurani na alo tano ki pišena forma, ni o Tevrati, ni o Ziburi, ni o Indžili na alo ko pišimo za da ki te čitinol pe, nego objave ale, objave avena kelami, o Kurani tano kelami. Što mi kelami, znači so govori tano. Ako govor nae pišibe, nae kalemi čitibe, nego vakeribe. Neka dikhjol o phral, odote, neka phral ki sura Bekare, 97-to ajeti, Dželili, neka me ka čitinav le, on te šunen. Baba, tu šaj de amen i brojka tari sura uvek. Kad ka de i sura, de i broj na sura, te rakha posiga. Dobro. Ake vakerava Bekare, 97. A, Bekare, tu vakerava točka Alek. Oja vakergjum baši Alek o prvo, keda vakerola čitin, čitin, nae o lafi čitin, nego vaker, vaker. U redu. To Bekara, ikre bismi. Bekara, savo broj? I Bekara. Prvo, prvo ajeti, prvo. Ikre bismi bi rabbike ellezi halak. Učin ko anav te Gospodareskoro, kova stvoringja e manuše. Akate nae čitaj, nego vaker. 96-ta sura. Džava ki Bekare sura, Bekare sura 97-to. Vaker Muhammed, koj neprijateli e Džibrileske, a ov tuke e Devleskere zapovedeja čhigja tuke ko srce o Kurani, na ki godi, nego ko srce o Kurani, kote so potvrdinola pe odova so i objavimo angleder, sar patokaz hem radost e vernikonge. Znači, o Kurani na huljola ki godi, ni da čitimnaja, nego kelami o, khuvola ko srce. Akate harica lazmi te anladina. Sar šaj akana primer, akava tano jekh meleko Džibrili, kova tano duhovno nevidlivo bitie, akava te ovel duhovno, akava te ovel tano bitie, mislinava telo kova sa, sar čhivola leske akana o kelami andre ko kalbi. Anladinea, e akate nae odova ni te pišinol, ni te učinol, nego ov direktno e Devleskere e znajnea, ov direktno džangja sa. Faktički, o pejgamberi hem znajne sine le, a istovremeno da sine le baro mudrost. O mudrost čhivena lese ko kalbi andre o mudrost. Soske o mudrost ikljola taro znajne ili o znajne ikljola taro mudrost. Odova jekh but bitno prašanje. Džava pale ko aver ajetija. Ki Bekare džava 119, 120, 121. Te šaj, baba, izvini, te šaj, ko svako ajeti te šaj isi ma pitanje, ako može li te džikerav sa te došina, ama posle trebela te irina amen palal. Ako ka irana amen, nae problemi. Akate mo pitanje, ništo na dokažingjan da ov i nepismeno. Nane ma dokaz akate. Akate čhivela o Kurani, ko vilo čhivela, apsolutno. I mange da čhivela, i e hranese da šaj te čhivel, i sa e pejgamberenge šaj te čhivel ko vilo. Ama s pismenost i nepismenost, akate na dikhav te šaj obesinea adava s pismenost nešto. Ake ka vakerav tuke. Adava rodava o dokaz. Ake taro pismenost, da. Čitiba, pišiba rodava. Znači, tema amari dali džanglja te pišini hem te čitini. Izvini, baba, agjaar, šukaripnjaja keram e lafi, ne? Na, na, na. Šun akana. Ako već kerola pe bašo pismenost, bašo znajne. Da. Ti so vakerola? Na znajne. O avruno. Pismenost. Pismenost, be phrala. Bašo pismenost kerela. O avruno znajne e bukjengoro kova soj očito tano. Ov tano podelimo ko 12 vrsta ili delija. Sar soj o vnatrešno znajne. Kova so isto agjaar delinola pe ko 12 vrstija. Akala delja razdelime tane megju obično o manuša, obično manuša, kobor so šaj lengoro umo, razum te svatini. Anladinea, a posebno čisto e Allaheskere robija, lengero o moć, on dominena preku Allah dželešanuhu. Bašo amaro cilja, akaja i nauka delinola pe ko štar delija, ko oblastija, odnosno. Sar prvo bavinola pe verske propisenca, ko pogled ki obaveza baši zabrana koja se odnesува pe bašo delovajne ki akava sveto. Dujto bavinola pe sar vnatrešno značenie e bukjenge kola soj nae očito, nae znači očito. Baši duhovno i nauka. O treto bavinola pe korkoro e garavde duhovno e suštinaja, e biteja, kova soj vikinola pe mudrost. Mudrost, o štarto bavinola pe so vnatrešna suština, so vnatrešna suština sar bit, koja soj istina, o sovršeno manuš, sar insani kamili, mora te siklol hem te džanol, hem te arakhel sa akala drumija, za da ki te avol dži plo o cil. Odoleske da o pejgamberi, sallallahu alejhi ve sellem, vakergja amenge jekh hadisi. I vera tani sar jekh kaš. Ov, akava, te na džanol sine, te ol sine nepismeno, na bi akava ov vakerol sine amenge. I vera tano sar jekh kaš. O tarikati leskere granke vakerol. O mudrost leskoro listija, o čačipe tano leskoro ovošje. O časno Kurani, ple objasninencar, ple objasnovanencar, ple tumačinencar, pojasninola amenge analogija i sodržina bašo akava sa. Dali anladinea ma? E akana, o Kurani sar Kurani na avola tano ki pišano forma, pale te povtorinav tuke, ni da te čitimnaske, nego vakerola o Kurani o lafi kelami. Što mi kelami, znači govor. E odoleja akana, ov angleder da, Pre te avel leske o Kur'ani Kerimi, ov na dobingja objava, dobinova ko 40 breš. A angleder o 40 breš, ov dobinova čisto vistinsko znajne, kova so vikinela pe ilhami, to je vdahnenie vo srce, hem keš sar otkrovenie, hem dikhjola hem vakerola. Znači, odova i tano kaj ov stvarno vistinsko sine pismeno. Anladinea li ma? Dokažinola amenge ko Kur'ani ajeti kote so akava ko trin načina avela leske sine o bukja. Znači, angleder 40 godini, mislinava pre te pherel 40 breš, ov dobinola sine ilhami, vakergjum tuke vdahnenie ko srce, hem keš, hem dikhjola, hem vakerola, otkrovenie adava. Anladinea, mom phral? Alo, tu baba, ali na avea panda ki tačka. Znači, te dokažine kuranski, te de ma niso ajeti da ov čitingja ili pišingja. Te šaj, amen keraja lafi. Dokažin mange. Na, na, alo, alo, tu baba, izvini baba, jar. Te šaj, ko mo prašanje te odgovorine, ako može. Ake, prvo i prvo, prvo i prvo, samo te šune ma, Levent. Prvo i prvo. Ajde. Prvo i prvo, o pejgambera, nikada nijekh pejgamberi na pišingja lil, ni čitingja lil. Nego pišinena leskere sorabotnikja, odnosno paše manuša. On sostavinena o lila, na pišena forma. A o pejgamberi samo govorea, samo vakerola, mange objavinola pe akava, on pišinena. A o pejgambera na pišinena lila, ni da čitinena o lila. Dali svatinea ma, Levent? Oni ni pišuvat, ni... Znači, potvrdinea mo lafi da on na čitinena, ni pišinena. Nego nivnite sorabotnici pišuvat knjige. A o pejgambera ni čitinena, ni pišinena. Soske lenge avela objava. A što mi avela objava, oj tajni pojava. Dali anladingja? Znači, amaro pejgamberi na čitingja, ni na pišingja. Sar so vakera. Ov ni pišingja, ni čitingja. Ov sasto. Dehran. Dobro, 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 ko adava stepeni čim keraja lafi, akana moram hari te isključinav tumare mikrofona, soske eho avgjola, znači moram te prekinav, soske dikhava hari našavgjol i tema, te stabilizirina amen. Sar prvo, i buti tani akaja akava. Ako pejgamberi, akana me man pučava ma, me korkori man pučava ma, na trebela, znači, te značinel deka cidava i nekaskiri strana, nego me korkori man kerava lafi. Te lem taro pejgamberi alejhi ve sellem. Znači, mora te džana prvo na prvo istorija leskiri. Koj tano, soj tano, kotar avela. Ako tano jekh Hašimije, znači, tari familija Hašimije. Koj akala Hašimije? Save manuša i tane ola? Pa ko avela dži ko Ebu Mutalib, o papo leskoro. Koj ine o Ebu Mutalib? Savo manuš ine? Znači, sar avela, znači, dži ko pejgamberi, o pejgamberi alejhi ve sellem, dali uopšte ine ko asavko stepeni te čitinel, te učinel pred o Kurani, dali akala manuša uopšte pejgambereske dende doborka vrednost te čitinel, ili na dende vrednost? Akala pitanja trebela te završina le, pa posle so akala pe te dža ko kuranska ajetencar. Soske ko kuransko ajetencar, već so akala pe o krajo tano, so ne smeme da mrdame. A da te tano so akala pes mora te lezina so hadiska nauka. Ko lezina so hadiska nauka, ma te bistra, o hadisi mora te lepinel pe Kurane, togaš te doznajna. E akana, pred adaleste, isi amen jekh batinsko, zatinsko buti. Jekh so kerela batinsko, jekh tano zatinsko. Me ka zamolina akala lafija, dali ka šaj o šeh Mustafa te objasninel so značinela? I tano vidlivo, a jekh i tano nevidlivo. Evet, evet. E, akana te ova mi akaleske hari popaše. O šeh efendija rodela, znači, te objasninel nevidlive bukjendar ko pejgamberi alejhi ve sellem, a o Leventi normalno rodela te sikavela pe, znači, dikhindo. Diska Zekir, me navedinum o pitanje, ka udžara samo te završinel o šeh Mustafa pe pitanje, pe odgovore, em ka irana amen, ka postavina o pitanja. Ka ovel tumen, ka zamolinav tumen te ovel tumen hari sabri te šaj te izjasnina amen, te džana sostar kerela pe lafi, soske isi manuša so vlezinena pokasno, na džanena da so, a fikeren so našti sekaskere o pitanja te doresav te čitinav len, oven saste so reagirinena, ali ka oven postavime, ma sakalinen, sa u redu. Znači, te kera amen ko jekh stepeni. Ako keraja amen, znači, nesave temendar lafi, mora te džana e pejgambere koj tano, soj tano. Ako jekh ajeti avela, mora te džana, znači, tano dali mekansko ili medinsko ajeti tano. Znači, sa adala treba te spojna len, pa posle ki kraj ka, koga ka avel o odgovor, te delinel pe narodoske, o narod te džanen koj so sar. Akava o odgovora so delina pe tumare strana tano fenomenalno, ali nane tane dovoljno jasna, dali skoro sebepi isi samo šelera, akala manuša so nane dobro ko dobime ko Kurani, akana tane hari ki zabluda. Ka šaj li hari ponisko te kera pe lafi, te šaj te pratinen o gledače, ka zamolinav tumen. Ake, ake. Prvo i prvo, e pejgambereskoro roditelja, on avena taro čisto monoteizam. Faktički taro Ibrahim alejhi selam avela o monoteizam. Odolese vakerela o ajeti, koj na eti kerel pe Ibrahimeske ki vera, ov zalutingja taro drumo. Tačno. On avela ve bel milete Ibrahime hanifen. Hanifa značinola manuš kova verujnola ko monoteizam, ko jekh Devel. Pa o dada leskere, o parapapija, da peret parapapija, sarine verujnena sine ko jekh Devel. Hem o pejgamberi da dingje le baro vrednost, kote dijake da čak obavestinola lestar ka ovel jekh but, but prekrasno čhavo, kova ka ovel pejgamberengoro pejgamberi, Hatemen Nebi. A faktički ov panda pe dijake taro vogi, panda pe dijake taro vogi ov tano pismeno. Jekh primer te vakerav. Ko jekh maksumi primer pe dijake ko vogi. So mislinea? Na li le pismenost andre? Ama odova pismenost dali dikhaja le amen? Sar džanela te hraninol pe, sar džanela te mrdinol, sar akava, sar okova, pa iklola tari pi daj avrijal, pa džanela čuči te pijel, pa džanela pe pre te kerol. Akava i tano taro andruno znajne pharo, ama taro avruno znajne, sar so vakergja o phral o Leventi, te lel te čitinol hem te pišinol, pejgamberi nikada ni čitingje ni pišingje nešto. On samo kelameja vakerena sine. Dali šungjen ma? Evet, me šunava tut. Akana mislinava o Leventi mangla nešto te pučel. Šunava tut, Levent. De. Perfekt, perfekt, šunava tut. Potvrdingjan akana, znači, jekh šužo lafi, akava singja pe mange, znači, o pejgamberi amaro na džangla ni te čitini, ni te pišini. A za pismeno, sa drugu stranu, so Allah, me adava potvrdingjum le, da, o Allah len nagradingja le džandipa, mudrosti, so jekh manuš ko dunjaluko nine le. Adija skroz aver tema. Znači, me adalestar na ikljum lafi te kerav, me manljum te ikljav lafi te kerav, dali ine amaro pejgamberi pismeno ili nepismeno. Dekran, tamam. Ake ka dav tut, ake ka dav tut panda jekh kova, panda jekh ajetija ki sura Duha. Ki sura Duha vakerola. Na džangjan vakerola sine. Savo broj? Duha, Duha. Akana ka dav tut 93. sura, mislinava, Duha. Ako Samo momenti. Te dikhe koj leskoro učiteli vistinsko. Me šaj te vakerav slobodno i taro gledaočija, so isi neko. Neka pišini neko, neka dokažini kuranski da ov ine pismeno. Slobodno nek pišini, neka den ma ajeti. O Arče, o kola, koj, dali ševija, koj, o Leventi slobodno vakeri, nek muken. Ake, me ka dav tut akana, me ka dav tut, samo momenti, momenti, Harica. Akana momenti. Duha, 93, taman. Duha 93 vakergjum tuke. Samo ašta arakhav odma, momenti. Ake tano momenti. Savo ajeti? Ne džum. Ač, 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 ač. Duha 93, ačker. Ka, 93, ake o poglavje rodava, izvini. 88, 93. Dikh so vakerola. Šun kova učiteli sikavgja le. Akava mislinava angleder keda bijangjola da, keda avola da, te ovol pre te ovol poslaniko kova da, sa akava ajeti. I zaista će ti tvoj Gospodar dati što želiš, pa ćeš biti zadovoljan. Zar te nije tvoj Gospodar našao kao siroče, pa ti je dao sklonište i našao te da nisi bio upućen, pa te uputio, I našavo te siromašnim, pa te obogatio. Nemoj ponizavati siroče. Dikha ko leskoro odgojiteli, ko leskoro učiteli, agjaar prosto te vakerav, me lafeja. Akana ka džav tuke ki sura aver jekh, te dikhe, interesno akava ajeti, Dželili, tu da, Levent, akava možda džanea le, ama samo te setinkerav tut me akale ajeteske. Ajde. Vaker. Moment. Savi sura, broj? Ajeti, rode sura Džuma, Džuma, Džuma. Džuma. Ake tano. Phrav 62-to poglavje. Oje. Momenti. Samo me te phrav, ka izvinine mange. Dži 11 ajeti si la. Oja, oja. Momenti. E, šun akana šukar man, Levent, mo phral. Čitin o dujto ajeti. On je onaj koji je poslao nepismenom narodu poslanika. Znači, o narodo nepismeno, a o pejgamberi akana dali nepismeno ili pismeno? Sar ka računina le? Pišini eden pomegju niv, a te ov da nepismeno. Akana pomožine man ko ajeti. Na, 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 ama, ajde te završinav o ajeti. Molim te, o ajeti te završinav, molim te. On je onaj koji je poslao nepismenom narodu poslanika između njih, koji im uči, znači učinova kate, dikhea, koji uči njegove ajete, znači džanova više, dikhea, ov akana kate pismeno, koji uči njegove ajete, čisti ih i poučava ih knjizi mudrosti. Oni su uistinu prije toga bili u otvorenoj zabludi. E, baba, akana ka uključinav ma tuke akate, ako šaj mukea ma jekh minuti. Šaj li? Bujrum. Šejh baba. Ajde, ajde, dežda. Znači, šužo ajeti, fenomenalno, akava da ajeti si ma le andre, manglum le, me le ki kraj ka te čitinav le, ama tu čitingjan le, nema veze, šukari. Тој на неписмените им испрати пратеник, еден помеѓу нив. Stop. Така е. Znači, ov e nepismenenge bičhalgja, o Allah, znači, toj, ki bari bukva toj, znači, o Allah e nepismenenge bičhalgja, bičhaldo, pratenik bičhaldo, romane, eden pomegju niv, jekh maškaro lendar, o nepismena, adava i tano amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Akate da potvrdini le sar nepismeno, eden pomegju niv, ajetite негови да им ги кажува и да ги исчисти и да ги научи за книгата. E akana. Znači, o ajetija te vakeri lenge, te čistini len i да ги научи за книгата. I te sikavi len taro lil. Te sikavi len. E, sar ka sikava len taro lil ako i nepismeno? Sar ka vakeri lenge o ajeti ako i nepismeno? Akana ka dav tut odgovor, be, šejh baba. Ajde, ajde. O, dimi, huljelo Džebrili te le sikavi le ajeti. I lese vakeri len, o Zejdi pišini len, tamam li? Pre te merel amaro pejgamberi kontrolingeren pana jekh puti, trin putja pre to meribe kontroliringeren. Sar kontroliringja len? Čitingja len o Džebrili, dali sa tačno pišini le ko kože, ko bara, ko ploče, tamo vamo ko lištija, akana te na khuvav kuri adija tema, vatirina ma palal. Znači, ov siklilo len ki godi, o točkara but šukar spojingjan ajetija, objavini pe lese. Ov i sar o kik, o stik so špajhirini, ov ine le adija špajha kapacitet, sar o Buharija, jekh puti te čitini, pamtini, a lese jekh puti te vakeri pe, o pamtini len. Znači, o pamtingja len o ajetija, i sikavi len, i да ги научи за книгата и за мудроста. I o džandipa, iako prethodno беа во очигледна заблуда. Bujrum, e, akana, šejh baba. Pale vakerava tuke, pale vakerava tuke, ka povtorinav tuke pale i buti. Dava tut, em tu vakereja, tari avruni strana, kaj na džangja ni te pišinol, ni te čitinol. Nali? Ov sasto. Prema lo tlo lafi. Ama međutim, me vakerav tuke i andruni strana, i andruni. I andruni strana. O mudrostija, apsolutno me našti vakerava adava. Me na negirinava nikada amare pejgambere le džandipe ine le but, preterano. A te so ine džandipa. Dikh, dikh harica ki sura Ahzab, 40. Šeh efendi, pre te dža daleste, isi jekh phral so pišinela, Ali Aguševski, vakerela, specijalno e Leventeski, vakerela, sura 98. ajet, Bejina ajet, znači, vtora, znači, 98. sura, vtori ajet, vakerela: Allah poslaniku koji čita listove čiste. Dali akava tano jekh dokazi deka pismeno ine? Kana šaj te dav odgovor, slobodno. Akate man isi ma pišini, ako o baba nane dikhlo, znači, 98-to sura, El Bejine, o dujto ajeti vakeri: pratenik od Allah koji recitira listovi čisti, koji recitira, pazi na kana, recitiranje i čitanje i bari razlike. Si amen phrala, dobingjan mo odgovor. Bujrum. Ama, Levent, tute ako pišinola ko makedonski agjaar, izvini, akate ko bosansko na pišini agjaar. Ko arapsko da te lilem te dikha, sosvim aver čhane. Ka lav o bosansko da. Ajde. Ajde. Pazi, recitiranje i čitanje ne jedno isto. Ov sasto, baba. Ov vakerela, poslanik od Allaha koji čita čiste listove. Aškar dava kana ko bosansko 104, 98. Eke gara kana, Bejine. Od Allaha poslanika koji čita listove čiste. Akate o prevod. Taman akate pišini agjaar. Od Allaha poslanika koji čita listove čiste. Mande koji recitira listove čiste. Znači, o prevod akate. Aj, kala le te di. Ajde. Nane problemi, neka den o phralja koj sar so isi le, vallahi. Amen rodaja o čačipa. Me ta o šejh baba Mustafa, te iskažina, me dingjum trin štar ajeti isi ma, za nepismeno direktno, koj ne znae ni da čita, ni da pišuva. A okova ajeti koj nema da znae ni da čita, ni da pišuva. A o adava vakeri više nikad u životo nane te džanel. Đelo da nakhlja o selingja pe amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, sar te vakerav, te izrazinav veze da ja nepismeno te vakerav. Ama me na vakerava, me čitinava tumenge ajetija. Znači, o Kurani, o Dehrani dikhava ine le o točkare pitanje, vakeri amen trebela te dikha tari sa i familija, o sar, Dehran, tu pravo inan adava, ama o Allah isi le o razlog piro sose mukhlja le nepismeno. Ma bistre okova vakergjum tuke, sose da ne bi posumnjali u Kuranu, te na prepišingja le nekotar, hem te na čitingja nisave lila. Znači, adalese. Dikh akari, dikh akari. Dikh akari, tu okova o prvo ajeti keda vakergjan le, Levent, na mislila pe bašo Kurani samo. Mislila pe bašo okola lila da. Sar Indžiri, Tevrati, kova, na ote na odnesila pe Kuraneske samo. Vakerela prijašnje knjige, znači ki množina vakerela. E, okola pejgambera. Ne, stop, a te kerina me, super. A, ke agjaar mangava, me i nema prašanje vakergjum, pučen slobodno kori me ajetija so diskuj. Sose me akala rodava len, čitinava previše. Pred neja, lake vakeri, e lilese Kuranese. Šaj te proverinen ko tefsira slobodno, ka dikhen o tefsira so dela tumen, znači, o tefsira dela taro Ibn Kesir isi ma, vakeri Kuranese. Samo e Kuranese. Pred neja, jekh lil vakeri. Izvolite, ama baba. Aj čitina, aj čitina amenge okova ajeti te dikhe. Čitina amenge o ajeti. Irin palo Arče te dikha jekh, slobodno šaj te den tu pumare komentara, te razjasnina, a o Arče nek odgovorini mere trin ajetija te šaj. O čhavo, bujrum, Arče te maljan te khuve ko live amenca, te pomožine, te šaj te kera pootvoreno e manušenge te objasnina, o trin ajeti. Me bičhaldum e Arčeske već o linko, te mangela o Arče neka vlezinel, neka, sose kobor te o arapsko pošukar čitinela le, em šaj te del amenge da isto, na primer, jekh mogućnost te šaj te dikha sar pišinela ko arapsko, te isi le mogućnost, neka vlezinel. Bujrum Arče, bičhaldoj tuke o link. Evala. Sar so vakergjum, saste sojne, sarine dobro ka akale emisijate, znači, sar so postavinena o pitajna, tane fenomenalna, o Allah nek ovel razija tumendar, znači, dobro ka interesinela pe sa akaja tema, me inum zaista, na primer, but, but inum so vakerela pes vozdušimo akalestar so dobro ka, zaista isi, me na očekujnum dobro ka deka džanena da o phralja sarine koj so tane ko live, o Kurani, me mislinum zaista deka ka oven poviše istoričarja, ali šukir Allaheske dikhena deka but džene pratinena o Kurani, em i tane zaista but precizna ko ajetija, te oven saste, ka vakerava samo jekh akana, bašo adale tematar so kerden lafi tu, Levent, akana ka irana ma specifikno tute. Može. O pejgamberi alejhi ve sellem, te lela ko predvid, znači, irana amen ko 96-ta sura, kori so vakerela ikra bisme rabbike, akalestar akana ka kera hari pootvoreno lafi. O pejgamberi, koga dobinela, znači, adava, so o Allah e Džebrail Emineske dela naredba te sikavel e pejgambere. Te sikljovel, u stvari te čitinel, ili, kana našti, non stop pišinena mange akatar, našti te koncentririnav ma, em tumende, molim, afi keriš mange ko privatno pišinena mange ko. Ali mislinava svatinen so mangum te pučav, Levent, ka šaj samo te objasnine ko nakratko, em akana te šaj te stopirinav ma so pišinena mange. Bujrum. Nane problem, ka dav to odgovor. Ačhav to mikrofon te manglan. Akana odma, a, odma. Džanava so rodea i ka dav tu but precizno lafi. Akate El Alak, 96-to sura, ko broj 1 o ajeti vakeri: Читај во името на Господарот твој кој создава. Agjaar o prevod, ama ikra. Ikra so značini o prevod: učin, čitin, i, znači, i gramatika, i arapsko tali, but tali bogato. Akate vakergja lese: učin ko anav e Allahese, Gospodarese, kova sozdadini. Znači, isi tu mo odgovor, te inum greška nešto šaj te upravine ma. A isi tu tefsiri, akana ka dav tuke tefsiri direktno akava: Читај во името на Господарот твој кој создава. Znači, ti čitin ko anav e Gospodarese kova sozdadini. Kad vakergja lese o Džebraili alejhi selam: čitin, ov vakeri: me na džanava te čitinav. Tristingja le pana jekh puti. Čitin. Ov vakeri: me na džanava te čitinav. I trestingja le o trito puti: čitin. Baba, šejh, te inum greška nešto, akaleste šaj te pomožine. Na, na, me ačherava te završine, tu te završine, pa posle me ka vakerava. Da, završin tu. Da, završingjum manda dobor, znači, ate na desingja pe ništo, ov vakergja, de akari, de akari. Prvo i prvo, tari avruni strana ko pravo sija. Međutim, tari andruni strana te dikhle. Ov na sikavola le te čitinol. Ov na sikavola le ništoske. Nego sikavola le akate direktno te vakerela leske biologija. Sar te sikljol i biologija, sostar ov stvorimo. Odma vakerela ko dujto ajeti. Stvorio je čoveka vrstu od zgužvene krvi. Znači, biologija sikavola le. Dikhea? Pale vakerela: čitaj, a tvoj Gospodar je najplemenitiji. Baba, akava nane biologija, embrologija. Dobro, me vikinava biologija. Džanava kaj embrioni, džanava kaj embrioni, embrioni me vikinava biologija. A na dinea li ma? Posle ko pandžto ajeti vakerela: sikavgja e manuše odoleske so na džangja. Aj čitin taro so vakeri, objasnin amen akava te šaj, amen sijam umet ikre. Baba. Vakergjum, o lafi mange ikre, prema o mo haljojbe, značinola vaker. Znači, o Džibril alejhi selam ka vakerol, ov samo ka povtorinol. Ov povtorinola. Kad gelo o Junus Emre o hafizi, ko Abdul Emre. Objasnin amenge, baba, tu džanea pošukar, ajde. Ama, ake pale ki iklol andruni strana, dikhea li? A ti tema, a ti tema. Ajde. E pa, odesa ke andruni strana iklola, Leven. Soske akate but harica pharo te khol nekoj andre te, ki akala ajetija, ki ola. Odoleske me tuke panda o prvo buti, o Ali Imran 7-to ajet, olma čitingjum, vakergjum. Isi to ajetija kola jasna, a isi to ajetija kola nae jasna. Okola so nae jasna, lazimi lende te khuvol pe, te khuvol pe andre lende. Anladinea li ma? Mašallah, mašallah. Ajde, de ma jekh ajeti asavko, baba, ako šaj. Dali šaj, khuvaja leste, našti. Ako šaj, de ma jekh ajeti. Akana te potvrdina, pošto putergjan Ali Imran, jasna, nejasna, mašallah, but svigjini ma to govor, baba. O Allah neka nagradini tut, inšallah. Ajde ka putrea amenge šovto sura, 125. To ajde, ajde, baba. Mašallah, isi to ajetija but krasta, so mukhea len, nejasna em jasna. Pa ajde ka khuva kuri jekh nejasno ajeti. Kova 120? 125. Šovto sura, 125. Ajeti. Pazin, o ajeti šaj te ovel mande po upre ili po tele. Nane problemi, nane problemi. Za to vreme tu dži kori ka rode, efendi, rodela o phral o Ali Agušev, te šaj tu, Levče, te šaj te čitine 53. sura, treti i četvrti ajet. Bujrum. Može. 53, 34. Suština. Euzubillahi mineš-šejtanir-radžim. Тој не зборува по својата волја, тој е само објавата која што му се доставува. Mašallah, mašallah, ja Rab. Znači, тој не зборува по својата волја. E, akana kate akava ajeti so vakeri taro čitiba, taro i tema amari, akava našlja, izvini, e phrale, kerava lese selami baro mandar, taro Leventi, тој не зборува по својата волја, тој е само објавата која што му се доставува. Znači, ov ništo pestar kokori lafi na kerela. Nane šansa ov te kerela, inače geli li si kuca so vena katar. Тоа е само објавата која што му се доставува. Akate nane amen ništo i tema tari amari tema te phandel pismeno ili nepismeno. Znači, amen džaja kori nisave ajeti akana, pokušinen ka zamolinav amare o Zuschauer, so vakeri o Nemco, o dikhutne, te arakhen nisave lafija, da ovi talo pismeno. Eli da ovi talo nepismeno. Ne mora da znači akana protiv mande sa, šaj protiv o baba da te oven, a jali baba? Šaj protiv mande da te oven, arakhen ajetija te šaj te rešina len sa zajedničko. Akava i šukari sa amare dikhutnen. Tamam li? Ake o phral Kiran Salio vakerela: Dehran amala, selam alejkum, molinava te čitine o phral Levent, isi le but nejasna ajetija, so but amen našti odgovorina te da. Odgovor te da, nejasna ajetija. Akana na džanava dali mangela te vakerel hari poopširno te objasnine lenge akaleske, soske palem vakerava, keraja lafi amen, ma te bistra, keraja lafi manušencar, kola so trebela te svatinen tumaro objašnjenje. Ka zamolinav tumen, dikhen so šaj moguće te ovel jasno o odgovora tumare, soske palem ipak o manuša mangena te haven tumaro sohbeti, bujrum. Apsolutno, ka dav odgovor me akate. Dehran. Bujrum. Ačhava mikrofoni, tamam. Me to baba šungjovaja original od Gavrilović so vakerena. Baba, čitin amen još 125-to ajet. Taro Enam. Taro Enam. Mašallah. Mašallah. Vakergjum šaj te ovel po upre, po tele, pa te i tačno, samo vaker da. Ako, baba, koga htedne Bog uputi na pravi put. Adava li? Taman. 125-to ajet. Taman. Otvorit će mu srce za islam. A onome koga htedne ostaviti u zabludi, učinit će mu srce tijesnim i mučnim kao da se penje na nebo, tako Bog kažnjava one koji ne veruju. Mašallah. E, baba, akana te vakere mange o lafi, toj srceto negovo go stegnuva, o vilo lesro steginile le, i umorno kerela le, sar keda kerela napor ko nebo te letini. So mangela akaleja te vakeri, baba? Stegini o vilo lesro, kerela le umorno, sar keda dela napor ko nebo te letini. So e akana letinjaja nešto ko nebo, napor ko vilo. Stegini, napor. Znači, akava ajeti talo fenomenalno nejasno. Akava te rešingjan le, pošto khuvgjan tu ko Ali Imran, 3-to, 7-to, isi jasna, nejasna, i ajde ka khuva ko nejasna ajetija, pošto dikhava okija tema tali skoro, ka irina amen late, nane problemi pale, te šaj de ama odgovor, nešto letiba, nebo, so mangela o ajeti te vakere. Ka vakerav tuke, ama harica šun ma vnimatelno. Ka šunela, baba, inšallah, šukar dnjase ka ova dži ki kraj me tu. Nali vakergjum panda o prvo puti kaj o Kurani Kerimi o pejgamberi dobinola ko kalbi. Akate o lafi, keda mangela o Allah dželešanuhu nekas te upatinol ko pravo drumo, za da ki te khuvol ko islam. Te o lafi islam, znači, te ovol teslimijeti, te ovol pokorno em ponizno. A okola kola so nae tane pokorno, ponizno nae. Anladinea? O Allah dželešanuhu lengere o srcija, lengere o srcija, kerola len sar zatemnuvajne, sar zatemnuvajne, on kale tane o srcija, kalona o srcija, nae len, sar te vakerav tuke okova, otvor za prijem, otvor nema za prijem, anladinea, nae len, kerola len but tesno, but tesno, ki te našti uopšte khuvola e Devleskoro džanlipe andre. Anladinea, e Devleskoro ilimi andre. Soske tegani o manuš adava, sar te phene, sar te objasnav tuke, sar te phene, letinola, o mislinola kaj ka letinol dži o nebo, a u stvari ov i tano odova so na verujnola. O mislinola, gotovo, me halinum akana. Znači, e letimnjaja o mislini letini ko nebo. So e adava o letiba ko nebo? A mislini, na, o mislinola pe umea, pe razumea kaj letinola ko nebo. Halilo pe umea, pe razumea. A u stvari o srce leskoro blokirimo. Dobro, moram te stopirinav, soske našaj hari tari tema, Leven, Afi, ker mange, akava šaj te produžina le ko privatno da, akava isi tu 100% pravo te kerel pe lafi, moram te kerel. Hajde. Hajde. Baba, akate kerela pe lafi taro kislorod, pana tegani so objavingja. Znači, o vile lengere stegini, sar ka dela napor te dža upre, a upre so džaja poviše ko nebo, o kislorod pomange. Pana tegani o Allah dželešanuhu iskažini amenge o kislorod akale ajete, e adalese tale nejasna. Asavke ajeti isi ma, na džanava kobor, te na rumine i tema, ali o phralja neka proverinen akava, znači, akatar kerela pe lafi taro kislorod. Pana koje vreme objasnini amare pejgamberese sallallahu alejhi ve sellem o kislorod. Izvini, ajde, Dekran. Znači, sar so vakergjem, te beša, znači, ko jekh delo, amenge trebela te ovel jasno o pejgamberi alejhi ve sellem, dali nepismeno ili nepismeno, adalea trebela te kera. Akana sar so ine o atributi, ali skera tar na trebela tar te kera lafi, soske akala tane jekh teme kola so o phralja šaj nane te svatinen le, nego direktno te šaj te ovel jasno. Ka irana amen ko jekh šužo ajeti, kori so o phral, ajke, o babuši amaro manglo cenimo pejači, ake, ov da tano amen te zar, amen sar družinimo ki programa, jekh baro selami dži tute, babuš Mocart, mo phral, o pitanje tu so postavindan le, moram te vakerav deka našadum le, ama mislinava deka odma pišinea le tele, te tano akava o pučiba, onda te postavina le odma. Ajde ka kera le, kao. Bismillah. Mo pučiba, dali o pejgamberi sine sar amende so amen svako puti moram te sikljova i dali ov našti ine te sikljol primer. Mislinava deka akava šaj te odgovorinel pošukar. Ajde, Leven, bujrum, bujrum tu de odgovor, bujrum. Nae problemi, ajde, o babuši amaro nek ol sasto jekh, selam alejkum, babuš Mozart. Znači, postingjan jekh najlokho pitanje, mo pučiba, dali o pejgamberi sine sar amende, so amen svako buti mora te sikljova, i dali ov našti te sikljol primer? Estagfirullah, subhanallah, amen našti ova e Muhamedi. Amen našti ova e pejgambera. O pejgamberi nadarime skroz aver čhane. Znači, o pejgamberi lese so jekh puti nešto te vakerav, so i špajha. Nekoj bijando agjaar te vakerav, ajetenca, Kurane, ov ile lengere već andre, ked šaj amen te o pejgambera te ova ko jekh vaga. Estagfirullah, babuš, mo phral, tu dosta isi tu džandi, pa mislinava taro akava, šaj te del jekh duj trin lafija o baba Mustafa isto. Bujrum, baba. Dikh, isi amen jekh ajeti dželili, kote so na sminaja te poreknina le, o pejgamberi vakerela jekh o ajeti. Me da sum sar tumende manuš, hava, pijava, kerava, sa. Ama i nagrada e Allaheskiri, o blagodat, ili o dar e Allaheskoro, i tano posebno, ov kas mangjola darujnola, kas mangjola na darujnola. Kas mangjola kerola pejgambera, kas mangjola na kerola pejgambera. A ole, na sine le nisavi potreba, primer, so te ovel sar amende, soske amendar ov darujmo, ole biringja le sar pejgamberi, normalno biringja le, i odoleske, oleske na lazimi sine te vakerol pe sar primera but. Soske celo Kurani Kerimi tano pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Te lilan te dikhe, celo Kurani tano o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. I odoleske da vikindilo sar muršidi kjamili, insani kjamili. Odoleske da vakerola amenge da o Kadir sure, koj sar halilo akava lengoro prašenje, vakerola: Inna enzelnahu fi lejletul kadr. Amen tumenge objavinaja ki odeja rat. E akate prema o andruni strana, ova šikjare sikavola amenge e pejgambere sallallahu alejhi ve sellem, kaj kompletirimo saste Kurani, sasto živo Kurani tano. Znači, sa so ka rodol sine, sa o birimo maškar amende i nae ma so te kera lafi muhabeti lesar, a sar primer te sikljol na. Soske neka dobinola sine posredstvo ajetija, a neka dobinola sine so vdahnenie, neka dobinola sine so kešf. Odova mande mo vakeribe leske, e phraleske. Ov sasto, babuš, za tiro prašanje. Mislinava deka sodi efendijanar dobindan, znači, okova, ov tu sasto, babuš, so interesinela tut akala teme, em čak suviše so pišinea da, mo phral, nek ol o Allah razija tutar, te familijatar. Ako isi nesave važna bukja kola so amenge tane potrebna, neka postavinen okola o phralja, a ako na, onda te phana i emisija, soske nakhavaja već 1 sat te kvaš emisijaja, hem sar so dikhava, isi but phralja kola so doznajnde em vakerde da, zatim deka isi mogućnost deka o pejgamberi alejhi ve sellem deka ine pismeno, ama isi da but phralja so pišinena ne, nane ine pismeno. Akava tano jekh buti da so amen šaj samo čitibaja hem halojbaja te barjara amaro džandipa, adaleske o sebepi isi amen asavke eminentna manuša kola so šaj amenge te objasninen. E, koga keraja lafi taro objasniba, me bi zamolinav sarinenge adala kola so mislinena deka nane pismeno, neka len kontakt e šeh efendijaja, demek e Mustafaja, ov neka objasninel podetalirimo o bukja, a okola kola so vakerela deka o pejgamberi ine pismeno, olenge ako isi ajetija kola so nane tane dovoljno jasna, o Levent ka kontaktirinen e Levente, o Leventi ka objasninel. Ake jekh baro selami amare mangle hodžaske, o Imeri da isto priključisalilo, kori so vakerela amenge jekh šužo ajeti, adava značinela sura 52, da, džanglan so ine dini ni kitapi. Akava već kerdem le, hodža efendi, pred te khuve andre ili nane da tu amensar, adaleskoro da sebepi kerdilo pe lafi, te isi tu mogućnost, vlezin pokasno ka dikhe sar počinda i emisija, hem normalno, hem sar ka završinol pe, ka mukha pana jekh 5, 10 minute, sar ne te šaj te aven. Jekh baro selami dži ko Tahir Sailov efendi, šukar so vlezinan isto amencar, ake baro selami isto ko amare eminentno manuša, kola so dikhena tut isto, ola da tane isto bare ašikija tutar, ake tuke da baro selami. Isi li pana nese pitanja soj tane značajna, ako na, onda te mukha, Arčena, čitinu o ajeti, mo phral, ka šaj li te ponovine le, soske but džene pišinde, neka oprostinen mange, i našti istovremeno te pazinav so kerena lafi hem te čitinav, haj, pa nekva pišin mange o ajeti te mangla. Te šaj vakerem, dali ov ine nepismeno ili pismeno? Ako šaj pišinol. O Arčena, nane te dela kaleske odgovor. Me sar so džanav. Ili? Ake, vakerela te čitinol pes i sura 42, 52. ajet. Ajde, Levent, ako isi tu mogućnost te čitinol. Može, može, može. Ajde, bujrum, soske kana ma te astara me da te, me pratinava o mikrofon. Euzubillahi mineššejtanirradžim. Znači, vakeri i sura Šura, 42-to, o 53-to ajeti, taman, ne, 52-to. Ние на таков начин и тебе ти го објавуваме тоа што ти се објавува. Ти не знаеше што е книга, ниту што е верување, но ние ја направивме светла помош на кое ги упатуваме од робовите наши. Тие што сакаме. А ти навистина упатуваш на вистинскиот пат. Субханаллах. Znači, akate so mangela te vakeri o phral, neko sasto sar o Imeri so dingja, isto Arče, isto ajeti dingje le so dingje, jekh selami so dingje kerava dare, a posebno me hodžase o Imeri, neko sasto Ajdini, samo za IKUR, ov sasto Imer. Znači, ние на таков начин и тебе ти го објавуваме тоа што ти се објавува. I amen kura sa adava način. I tuke objavina le adava so tuke objavini pe. E akane, znači, objavini pe, akate nane ništo i tema, pale sas nepismenost, pismenost, me dikhava. Sar objavini pe, džanela svako manuš, ki Hira gelo amaro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem i dingja le amaro, o Džebrili dingja le ajetija, objavingja les. Eke o Imeri pišini, znači, o pejgamberi na džanela soj o dini. Apsolutno. Ajde, kad na Imeri, te šaj Dehran mukhe ma pana jekh 2 minuti, a te čitinav so Imeri adava te šunel o phral. Znači, tu angleder na džanglan ništo. I vakeri i sura Ankebut, 29-to sura, o 48-to ajeti vakeri: Ти пред неа, пред о Курани, ниту една книга не си читал, а ниту со својата десна рака не си ја пишувал. Eke akava ajeti porzin, po Arče so dingja, o Imeri so dingja nekoen saste, ти пред неа ниту една книга не си читал. Tu pred late ni jekh lil ni čitingjan, a nitu tire desno vasteja pišingjan. Nekoen saste o phralja, neko ti isi le nešto pučiba, taro akava te šaj daja. Ake o hodža amaro cenimo Manglo efendija vakerela, o pejgamberi sine pismeno. Dela odgovor akaleske. Ake kao, akana te lelan, džangla te čitino, pišinola, znači deka džangla te čitino. Znači, ake me da mangljum, ake me da mangljum so vakerava e Leventeske, ama ake neko sasto Imeri vakergja, ov i tano stvarno pismeno, džangja te čitinol da, te pišinol, te vakerol da sine sa. Soske te pučljan. Ako gele marica pohor, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, sa preku leste o Allah delungja. Na delungja nikoj, den denes o Allah delungja Allah. Aj molim te, pravi sura Safat, 96-to ajeti, čiti, pinola, koj kero, Safat sure, 96-ti ajet. Savi sura o broj? Te na rodav la? Safat. Ake, na ka vakir. Ake mo phral ka vakir. Redovi. Safat. Safat, redovi. Така е. Отвори 96-тиот ајет. Не, не, кој број на сура? Број на сура. Aha, izvinin, izvinin. Arakhlum la, 37. Akana ka dav tut. 37, arakhlum baba. Savo ajeti? 37. Baba, arakhlum la. Arakhlum la, 37. 37. Dikhav o phral so arakhlo, Kadri Bajram, дај ми еден папир да вам напишем нешто. Apsolutno džanav akava hadisi, ama nek vakeri, nek del ma, izvini, čitinava jekh hadisi, čitinava o phral jekh so dingja but šužo hadisi, ama akava i kontradiktorno ajeteja. Ajde, vaker. Dali te čitinav me o ajeti, te manglan? Te manglan te čitinav le me o ajeti? Ajde, čitin mo phral, čitin baba. Bujrum. A Bog je stvorio vas i ono što vi radite. Odova stvoringja tu, dali khelola i uloga nepismeno ili pismeno? Koj akana delujnova taro sa akava? Dali sine asavko ili asavko? Koj akana kerola i buti? Kaj akana o pismenost? Kaj gelo? Ko Allah gelo? Allah tano alimi. O Allah je alimi. Apsolutno. Apsolutno. Te ove sasto, Levent, te ove sasto. Ov sasto, tu da baba šejh Mustafa. Tu da ov sasto, te dol, te dol sastipe te familijaja. Ake, kao, znači, dobindem akana, važi, važi, nema problem. Ki kraj dobindem, znači, definitivno poviše manuša kola so dende, znači, pumaro odgovor, koj so pejgamberi alejhi ve sellem i tano pismeno, nego kerela ine pe lafi potočno koga avela, znači, i nida leske prvo, znači, ov pred adaleste ine pismeno, nego avela leske sar sekole jekhe pejgambereske jekh vaver način manušendar, te šaj te anladinel, te šaj te prenesinel o lila, sar so o Allah leske objasninela. Adalesko sebepi trebela, znači, jekh vaver, kana me na manga te vakera detalirimo, na manga te vodina partija, akaleske vakerela pravila leskoro sunetullah. So značila sunetullah, o šejh Mustafa ka objasninela amenge na kratko. Bujrum. Tek, akale baš, sar džanea kaj suneti o pejgamberi so praktikungja, em so vakergja. Međutim, o Kurani Kerimi, ki sura Ahzab, 38-to ajeti, em 42-to, vakerela amenge o Allah dželešanuhu bašo duj sunetija. Suneti Allahi, suneti lillahi. E akana, a e pejgambere dali isi leskoro suneti? Da. Ako amen duj džene, ako amen u stvari, izvininen, ako amen spojingjem o suneti muekede em gajri muekede, tega niktola suneti senije. Tega ako e suneti senije, pejgambereskoro alo. Odoleske tačno o pejgamberi odova so vakergja, em so praktikungja ko prava i tano. A inače o pejgamberi mange ačhola pismeno, panda tari praiskonska doba, panda ko stvorenie, panda ko prvo leskoro stvorenie. Tarava taro nuri, pa o ruhi, pa o telo, pa akava, pa okova, pa okova sa. Soske astarava ma ko jekh hadisi kudsi, kote vakerela: Baše tute, baše tute me akava sa stvoringjum. A tut stvoringjum mange. Akana pučava man o pejgamberi, bilo pejgamberi te bičhavol. Šaj li te bičhavol pejgamberi nepismeno? Pučaja amen, amen. Ama mislinava okova nadvorešno znaenje. Čali te bičhal taro nadvorešno znaenje. Ništo. Čali te bičhal taro nadvorešno znaenje, pejgamberi te na džanol ništo. E akana dikhen i uloga između o Musa hem o Hızır alejhisselam ili Hidr. Akava pejgamberi, džanola pejgamberi, nebija, verovesnika, ola leske lil. E so rodola akana te džal leske o Hidr alejhisselam, te podučinol le, dikh akana. Zar ov na džangja? Na, nego. Akale isi le darovno Allahovo znaenje, ov i tano ilmi ledun, akale isi le obično znaenje, normalno, pejgambersko znaenje, našti nikada te ravninol pes, vakergjum, okova steknato znaenje, hem o darovno znaenje nikada našti te oven jekh. I odoleske, ako dikhlem tari avruni strana, prema o ajetija so o Leventi o phral citirinola len, odova pišibe, odova čitibe, odova kova, stvarno i tano tačno. Međutim, te khuvgjem andruni strana, o pejgamberi sine but pismeno. Ake najbaro pismeno se pejgambereske, kote so vakergja amenge jekh hadisi šerifi. Men arefe nefsehu fekad arefe rabbehu. Jekh manuš, za da ki te pendžarol korkori pes, taro pejgamberi so pendžargja pes. Dali ov šaj nepismeno manuš te pendžari korkori pes? Našti pendžari. O dujto, jekh manuš pre te ol pejgamberi, tu te vikine le Muhamed Emin, poverlivo te ove. Ahlako šužo, vladenie šužo. Sar šaj aco nepismeno manuš te ovel asavko jekh, kova na džanela ništo, a te vladinol pe šukar, te ovel le ahlako šužo, te ovel le morali šužo, etika te ovel le šuži. Sar akana nepismeno ka vakera akale manušeske? Katastrofa ka kera. Nego, tari avruni strana, prema o učenje tefsirsko, nane man protiv ništo, dali ka ovel taro Tirmizi, dali ka ovel akalestar, dali taro Ibn Kesir, bilo so, šukar. Ama me zamolinava e phralen, te len harica tesavufsko lila te čitinen, o tefsira, isi tu taro Muhidin Arabi, Ibn Arebi, Imam Kušeri, Imam Šarani, len harica adate, te dikhen adava harica so vakeraja amen, prosto lafi duhovno, nae agjaar o duhovno, se jednostavno sa sinaja, te dikha, pa ka dikhe skroz aver nešto. Ake jekh primer. Akava akana nekaske ka ovel but čudno mandar. Ama inšallah e Devleskere adaja neka javinol pe kore mande, ka vakerav. Pa pučava me, o Džibril alejhi selam kada khuvgja lese ki peštera andre, ki Hira. Normalno, pejgamberi darandilo, nadprirodno, čudno, jasno našla, pa vakerola: Ušti, tu so sian pakjardo i taka natamu, pakjardo, učhardo i taka natamu. Akana ki peštera keraja. Keda khuvgja ki peštera andre. Pučaja amen, amen. O Džibril alejhi selam dali khuvgja ki peštera andre? Ako khuvgja, nae problemi, khuvgja. Ama andre karanluko akana isi. E sar akana ka dikhen pe, so ka keren pe? Ake akate o problemi akana. E akana ka vakerel leske, učin li, čitin li, so ka čitini ko karanluko, so ka čitini. Nego, mašallah, mašallah. Akate garavela pe aver buti. Levent, ov sasto sa seja, mo phral. Nego akate garavela pe. O Džibril alejhi selam kada pojavinola pe, pojavinola pe čak ko manuškano liko. A nekad ko po liko vistinsko, ov i tano sar khan so vakeraja, nuri, nurlandimo. Anladinja li? Nurlandimo. Akana pučava man, dali e pejgamberesere jakha šaj dikhen adava svetlo? Anladinja. Akana ki odoja peštera so ka kerel? Hajde vaker. Počmin e Devleskere anaveja. Kova adava e Devleskoro anav? Bi ism. O lafi ism, znači Allah. Allah. Allah, znači, nola. Najbaro anav e Devleskoro, kote sa o anava khedola andre. Anladinja. E sar akana te na ovel pismeno? Mange čudno akate, stvarno mange but čudno te na ovel pismeno. Anladinja. A ov panda pe dajake ki utroba. Panda kada počmingja taro tikne berša. Ov već sine le adava, sa vakerola sine, kerola sine, objasninola, kerola, povretimo sine, kulturno sine, terbije sine, kastar? O odgoj lilja lično pe Allahestar ki Duha sure vakerola. Man odgojngja ma, vakerola, mo Allah. Ole odgojngja o Allah. Soske? Prema oleskoro terbije, prema oleskoro učenje, prema oleskoro tuvajne, Ov sine amenge do red maškar amende. Najšuže ahlakoja sine. A jekh manuš za da ki te ovel ahlako, šaj li te ovel nepismeno manuša ahlako? Ov samo mirno ka bešel, ništo na kerela. Akava, dik poverlivo, pa iskreno sine, pa koj vakergja sine adava trgovija šaj li kerela nepismeno manuša, o Leventi vakergja šaj. Pa dobro, te šaj kerela da nepismeno, onda pučaja amen. Ako nepismeno manuš kerela parencar buti, onda kana džanela te kerel buti, ka hovav le, ka dav le 50 milijarde, ka ova mange so manga. Ama na agjaar, nego roba robaja meninena sine, Levent. Anladine, ka dem akava, ka dav tut okova i taka natamu, mo phral. Tamani, tamani. Odolese vakerava, Levent, ov sasto, te dol sastipe, mislinava, sasto da. Ne, na uvredingjum, na mangava da te uvredinav, tu sian mo phral, ka čhove, mo phral, dži kote me akja, dikhena mo phral, ka čhove, sarine ka čhove, odoleske, te ačhovav me ki mi tema em kom okova te kera. O pejgamberi pismeno sine, odoleske da čhige Hatemen Nebi. Hatemen, znači, pečati sa e pejgamberenge ko sa. Soske pejgambereske avola nubuveti, velayeti em risaleti. Odote trin bukja avena okolende dodeka na dikhava da, adala bukja. Ama ko pejgamberi, znači, o panda, ja ki utroba, ta dži kote završingja pi misija, panda i tano pismeno, pa akana da mangava te vakera, den denes, o pejgamberi ačhola pale pismeno, kote nekaske javinola pe ko suno, ruja, ko suno, pa džanela te sikavol len da. So znači akale lava o čačipe, kote vakerela ki sura Enfal, 33-to ajeti, hem ka roden Hudžurat, 7-to ajeti. Čak vakerela, hem tumende andre arakhlola o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, hem maškari tumende tano. Soske ov amen podučinola, amen na džangjem akava, na džangjem okova, na džangjem okova, znači ov sa amen podučingja. Odolese vakerela, alo tano te očistinol len, te sikavol len bašo ajeti em bašo mudrost e lileskoro. Tamam. Tamam. Odova kar manda, panda isi te vakera, pa koj mangela e phrenda ne kontaktirinol, nae problemi. Jekh selami te kerav sarinenge, ako grešingjem, Allah nek prostinol amenge. Amin. Amin, inšallah. Leventi. Ov sasto, šej baba. Ov sasto, baš maj milo so te džam me te tu. Te kera jekh šuži debata tuja so kergjam, baš mange milo. So kergjam se razjasningjam amen me kuranska ajetija, dingjum tu, dingjam tu, dinge, mašallah, šukur. Milo maj so phralja šunge, so delingjam amaro mišljenje, i mukljam lenge da te dikhen te rešinen te nekoj agjar, nekoj agjar, nažalost, asavko. Seljami sarinenge phralenge kerava mandar taro Leventi so pratingja amen, oven saste, a o Imeri te šaj, ka zamolinav le te bičhal le mange dokaz kuransko da ine nepismeno. Neko sasto. Evet, ake, me da suglasinava man e efendijava, kova mangum ine ki kraka već te vakerav, ama ake amaro hodža, amaro sajdimo hodža vakerela da već, akaja tema za te haljovol potrebela te dikha o arapsko terminologija, te šaj te svatina, znači, sar izgovorinela pe, soske o prevod tano amaro problemi i so našti, na primer, nesave bukja te analiza so dikhlem preska isi, znači, ko prevod isto nesave okola. Trin ajetija isi kaj so upotrebinela pe ummi, znači, o hodža objasninela kava, ama za džuma vakteste, koga ka završinel i džuma, Levent, mislinava da tu šaj isto e hodžaja te beše, akale tematar te kera lafi, nane problemi. Levent, pozdravin sarinen koj so tane paše baš tumen, te manglen za te phane ili manglan nešto te vakeren? Da. Znači, te potvrdinav e Imeresoro lafi, neko sasto so vakeri, prvo kuranski trela arapski te kera. U redu. Znači, me so kerava akava lafi, nane mandar apsolutno, me o prevod, me na prevedingjum le po nikako, i o prevod isi ma akava ajeti taro jekh manuš, znači, akava šaj džanena le kate, eke taro prevod, pa te šaj prevedingja neko lestar bole, pa jekh selami mandar. Znači, pana jekh puti selami mandar savenenge, phralenge, posebno tuke, Dekran, so čhigjan amen te kera amenge šuži debata, Allahesere muhabeti, o lafi, amare babae šejh Mustafa, pana jekh puti šejh Mustafa, me pozdravimo, inšallah, selami uspeh te arakha šukarepnjase. Amin Allah, selami dži tute, te familijate, dži o Dekran, sako phrala selami. Na šungjovea, Dekran. Dali šungjovava akana? Akana šungjovava, ne? Dobro, tamam. Dobro, či ma akana, ake akal tano jekh amaro edepi so mangaja te sikava, znači, amare debate da kola so tane ko muslimanska, šaj te završinen ko asavke šuže bukja, kori so jekh jekhe ka respektirinen, ka mangen pala ki debata da, hem ka počitujnen, isi amen, znači, adaleske sebepi eminentna manuša kola so zaista sikavena sar te ponašina amen, nek oven saste, o Allah lendar razija nek oven, nek oven primerna vavere mogućnosti te šaj amen poveke to asavke emisije te kera, o narodo te džanen te sikljoven, hem normalno te len pouka kalestar. A na so vakerela pes te la jekh jekhe, so vakerela pes koke mržnja, nego sar so vakerdem, adava koj so tano ki misla deka o pejgamberi ine nepismeno, šaj, znači, te vlezinel ki tema e šejh Mustafaja, adava so vakerela tano pismeno, šaj te vlezinel e Leventeja ki debata ko privatno. Nane problemi, adaleskoro sebepi ine amen sarine akate. Našti te odbinav e hodža amare mangle so vakerela, vakerela sa e Arapenge vakerena pes ummi. Tamam, da, šukari tano, efendi. Za nakratko vreme mislinava deka ov ka šaj te kerel jekh šuži emisija o amaro manglo cenimo hodža. Em za kratko vreme, znači, ka ovel amen leja da jekh šuži emisija, oven isto ko asavko broj so inem avdive, pa te šaj te bajrara, koga ovela, znači, o hodža Imeri, i o leskoro sekogaš tano o dersi, samo te šaj te bajrara poviše amare normalno džandipa. Adava tano so vakerela pe leskoro najbaro o cili, o Roma te džan po angle. Me na ačhola mange ništo, samo te vakerav ko kratko, oven saste so inen, so lelen tumaro vreme baš avdisutno diveske sar nedela, so trebela tumen pravilno te bešen, te odmorinen tumen, lelen, odredinden, znači, Allaheske ko drom panda jekh šukaripa te keren, potočno e Allaheskoro bajraripa te bajraren le, znači, ko asavki socijalno mreža, adaleskoro sebepi mukava tumenge, sar, mukava tumenge, znači, jekh šukar rat, te šaj tumen te bešen, akava podcast te dikhen, em te pratinen, akalestar, na primer, te isi nesave bukja kori so našti te svatina, znači, palem ka vlezinen ko kontakt. Sar prvo, zablagodarinava sarinenca so inen doborka ki bari točka, baro, znači, so tumen sarine, o kola šuže tumare, ake panda pišinena tumare pučibe, ama našti više te kera soske akana ko 2 sakja više vlezine andre, me ka phanav i emisija, em sar so vakerdum, molinava tumenge, len kontakt akale duje eminentna manušencar, em postavinen tumare pitanja. Sar prvo, o Allah dželešanuhu nek ovel tumendar zahvalno so pišingen tumare šuže komentare, hem so spodelinen o live akale emisijakere, pošto e Allaheskoro vospitiba rodaja, inšallah, nane ništo te kočinel amen taro bajraripa amare džandipastar. Oven saste so inen sarine amencar, o Allah neka mukel po milost upra tumende, hem neka arakhel amen taro širkija hem zabluda e dunjajakere, inšallah. Mukava tumen Allaheske rahmete. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ko aver dikhiba, em ma te bistra te ova. Selam alejkum. So ka kere ti prognoza?